Jarðgöngutengja saman byggðir og svæði. Í þessum fjórða þætti samfélagslega áhrif norðlenskra vegganga verður kastljósinu beint af Vaðlaheiðargöngum sem tengja saman Eyjafjarðarsvæðið og Þingeyjarsýslur. Vaðlaheiðargöng er 7,2 km í bergi milli Eyjafjarðar og Fnjóskadals. Með göngunum styttist þjóðvegur 1 frá Akureyri til Húsavíkur 16 km svo dæmi sé tekið og þar þarf ekki að aka Víkurskarð sem oft á tíðum hefur verið erfið leið og vegurinn lokast vegna snjóa á veturna. 12. júlí 2013 var viðhafna sprenging í gangamunna Vaðlaheiðarganga Eyjafjarðarmegin sem markaði formlegt upphaf framkvæmdanna. Það var Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, forsætisráðherra, sem sáum að sprengja að viðstöddu fjölmenni. En þessi sprenging vonandi liður í því að sameina. Þingmenn kjördæmisins eru sameinaðir í þessu máli, sveitastjórnarmenn, þeir sem að verkefninu sjálfu standa, íbúarnir, fyrirtækin hérna. Og ég held að með tíð og tíma munum menn verða mjög feignir að þessi samgöngubót verði komin. Upphaflega var gert ráð fyrir verklokum í lok 2016 en fordæmalausar aðstæður í göngunum tafði framkvæmdir verulega. Göngin voru svo formlega vígð 12. janúar 2019 áður höfðu göngin verið opin fyrir umferð í nokkur tíma. Glimt var við mikið innstreymi af heitu og köldu vatni í göngin, mikið hrun úr bergstálinu og samfellda bergþéttingu. Bæði heitt og kalt vatn streymir út úr göngunum í lögnum við hlið akbrauta. Vatnið var sem sagt beislað, allt þetta tafði verkið mjög. Göngin kostuðu samtals 17 milljarða króna. Norðurorka mun í framtíðinni nýta kalda vatnið fyrir notendur á Svalbarströnd og Akureyri. Fyrirtækið með nýtingarréttinn á vatninu bæði köldu og heitu. Vaðlaheiðargöng eru yngstu almennu veggöngin og eðli málsins samkvæmt eru samfélagsleg áhrif þeirra lítt komin fram á ýmsum sviðum. Flestir nefna þó aukið öryggi, svo sem á heilbrigðissviðinu og sömuleiðis stærra atvinnusvæði. Einkahlutafélagið Vaðlaheiðargöng en að því félagi standa öll sveitarfélögin á Eyjafjarðarsvæðinu og Þingeyjarsýslum auk fyrirtækja stóð að gerð ganganna og eru veggjöld innheimt til þess að fjármagna framkvæmdina og reksturinn. Ríkið stærsti lánveitandinn. Hjalti Jóhannesson, sérfræðingur við Rannsóknastofnun Háskólans á Akureyri, hefur fylgst vel með samfélagslegum áhrifum bættra samgangna og hann segir að gerð Vaðlaheiðarganga hafi verið umdeild. Já, jarðgöng eru það alltaf og vegna kostnaðar eða skulum við segja yfirleitt eru þau umdeilt og þessi auðvitað voru þar á meðal og mönnum fannst eins og þessi vegstytting á þjóðvegi 1 er ekki það mikil að hún réttlæti þessa dýru framkvæmd og eins væru samgöngur ekki það slæmar að þetta veri bráðnauðsynlegt sérstaklega þeir sem að fjær búa og kannski þekki aðstæður ekki hérna nema þá á góðum svumandegi. En hver voru þó rök heimamanna? Það ýmislegt sem menn hafa notað og það samskiptin hérna á milli sem sagt sitthvor megin við Vaðlaheiðina. Þau hafa alltaf verið að aukast. Þetta er orðin eða var orðin sem sagt annar fjölfarnasti fjallvegur landsins á eftir Hellisheiðinni fyrir sunnan. Og greinilegt að fólk að fara að stóla og geta komist alltaf og við sjáum þetta líka í ýmsum opinberum rekstri og reyndar í fyrirtækjarekstri líka að það er búið skipulega ýmislegt miðað við það að sé alltaf hægt að komast þannig á milli að sem sagt efnahagslífið og stjórnsýslan og þetta eigi geta gengið miðað við þessar samgöngur en samt sem áður var það svo að það var oft lokað kannski dögum saman Og þá reyndi verulega á ýmsa hluti og kannski þá einna helst myndi ég segja í samt að heilbrigðisþjónustuna. Af því að fólk fyrir austan þurfti að stóla á það að geta komist til dæmis á sjúkrahúsið Akureyri með fæðingar og annað slíkt. Gangamunnin Þingeyjarsveitarmegin í Þingeyjarsveit og sveitarstjórinn þar segir að íbúarnir hafi verið samstíga í baráttunni fyrir göngunum. Ég svona mikil samgöngubót þýðir ýmislegt fyrir samfélagið. Fyrst og fremst í rauninni bara aukin lífsgæði sem að felst í öruggari samgöngur og í rauninni þjónustusvæði, atvinnusvæði stækkar og færir okkur öll nær hvort öðru sem að eykur líka tækifæri á frekari samstarfi. Færir okkur nær höfuðstaðnum, Akureyri, sem að eflir Akureyri og eflir okkur þá leið. Þannig að það og svo líka bara svona þá hefur þetta svo jákvæð áhrif út í samfélagi, þetta breytir svona hugsunarháttur okkur breytist líka.
þetta er stutt að fara inn eftir. Við förum sækjum þar ýmsa menningar viðburði og eins og ég segi, eikur lífsgæði. En göngið þau virka í báðar áttir? Já, þau virka klárlega í báðar áttir. Og þegar ég tala um að atvinnusvæði stækkar, þá náttúrulega fólk sem að býr hér og vinnurinn á Akureyri og öfugt. Og eins og ég sagði að þetta mun efla okkur, þessi tenging, að tengja okkur betur saman. Það eflir Akureyri, höfuðstaðinn, en það eflir okkur þá líka. Þannig að við svona, já, þetta svona færir okkur öll nær hvert öðru. Og svo er þetta náttúrulega líka stytting, þó að svona oft minna í umræðinu, en ég meina, þú veist, keyra fram og tilbaka 22 mínútur. Ég meina, það munar alveg það þegar safna saman. Dæmi aukið öryggi? Já, til dæmis það bara að hérna, við höfum öryggari aðgang að heilbrigðisþjónustu og við erum náttúrulega öryggum það að, já, að fara tilbaka aftur. Við erum inn á Akureyri og við erum að erindast og annað hérna, og við erum ekki að hafa áhyggjur á Víkurskarðinu sem er margum rætt. Þannig að svo er þetta líka bara umferðar öryggi. Það er náttúrulega sann að í göngum er bara öruggari umferð heldur en upp á heiðum. Sveitastjóri Þingeyjarsveitar, hann hefur hugsanlega setið föst einhvern tímann upp á Víkurskarði? Já, það hefur komið fyrir. Þannig að ég losna við það. Ég fer ekkert Víkurskarði aftur. Höldum þessu næst til Akureyrar. Forseti bæjarstjórnar þar segir göngin kærkomin. Bættar samgöngur er náttúrulega bara frumskilir þegar við erum að tala uppbyggingu innviða. Og þú veist hvernig við getum tengt þessi samfélög hérna austur fyrir okkur. Og hvernig við getum þá þróað, þá ef ég tala bara út frá Akureyrarbæ. Þú veist þennan þjónustu kjarna sem við erum fyrir allt norðausturland. Þannig að þetta skiptir alveg gríðarlega miklu máli. Sérðu þá fyrir þér að atvinnusvæðið það stækki og verði eitt? Já, það er bara, nú þegar erum við farin að sjá þau áhrif. Fólk er bara hérna að sækja með vinnu, þjónustu og annars slíkt, bara hérna í gegnum göngin og gerir okkur kleift náttúrulega, þú veist, í framhaldinu. Nú er vetur að koma, eða þú veist, það er stutt í veturinn. Og hérna, maður bara hugsar til þess með hryllingi, hvernig það hefur verið síðastlega vetur þegar við erum að sjá fólk teppast upp í bandbrjálu veður og vera bjargaðinir í Víkurskarðinu eða fólk hérna austan að ekki að ná að komast í þá þjónustu sem það þarf bara hérna á spítalanum. Þetta er nú, sjáum við fram á það að þetta er allt saman bara úr sögunni. Halla Björk segir að líklega séu allir landsmenn sammála mikilvægi góðra og örugga samgangna. Jú, ég held að allir svona taki undir það þegar það er orðað. En svo þegar kannski kemur að verkefnum og það er svona er svo mikilvægt að við bara sem þjóð, við stöndum saman í öllum úrbætum þar sem þau eru á landinu í samgöngum. Af því að þetta eru auðvitað fyrir okkur, þetta er ekki bara fyrir þetta svæði, þetta eru auðvitað fyrir landsmenn alla. Nú getum við bara þetta verið að styrkja hringveginn og þessa samgöngu sem við viljum hafa góður. Göngin voru dýr, þau voru umdeild, komaðu til með að borga sig upp? Já, ég segi bara að allar samgöngubætur borga sig upp á endanum. Það getur tekið tíma og getur vel verið að þetta taki lengri tíma heldur en við vildum, en ég er samfarið það, þetta borga sig. Og þetta eflir auðvitað bara allt þetta samfélag hér á Norðurlandi. Norðurþing er lang fjölmennasta sveitafélagið í Þingeyjarsýslum og Húsavík er höfuðstaðurinn. Þar hefur átt sér stað mikil atvinnu uppbygging, langstærstu verkefnin eru stóriðja PCSE á Bakkan og virkjun á Þeistareykjum sem sér verksmiðjunni á Bakka fyrir rafmagnin. Sveitarstjóri Norðurþings er ekki í vafa mikilvægi samfélagslegra áhrifa Vaðlaheiðarganga. Þau hafa í sjálfu sér bara nákvæmlega þá þýðingu sem að stemmt var að. Auðveldari samskipti á milli Eyjafjarðar og Þingeyjarsýslna og það við finnum þetta bara mikinn mun á því bæði í síðasta vetur tengt ferðaþjónustunni. Það voru fleiri að koma hingað yfir um helgar til að mynda. Þetta opnuði sjóböðin sem að jók enn á traffíkina og þetta er fólk ekki jafn áhyggjufullt yfir því að komast að vetralagi yfir til Akureyra, til læknis eða í aðra nauðsynlega þjónustu sem við þurfum að sækja og höfum sótt auðvitað lengi. Þannig að þetta auðveldar okkur lífið til mikilla muna. Það hefur átt sér stað mikil atvinnu uppbygging á Húsavík á undanförnum árum. Samgöngur þær þá skipta miklu máli væntanlega. Algjört lykil atriði og við finnum það að þetta er orðið eitt vinnusóknarsvæði í sjálfu sér. Skulum átt okkur að því að þó það sé ekki til eftirbreytni að það taki því 45 mínútur að keyra úr Grafarvogi og niður í bæ á mótnana, en þá er þetta svipaðan tíma sem að tekur að keyra hérna á milli orðið núna.
og það orðið raunhæft allan ársins hring að búa á Húsavík, vinna á Akureyri eða búa á Akureyri og vinna á Húsavík eða Mývatnssveit eða annars staðar. Þannig að þetta auðveldar okkur að búa til meiri slagkraft fyrir svæðið, auðveldar okkur að nýta tækifærin sem að við sjáum hér í hverju horni til þess að efla atvinnulíf og mannlíf og verður til framtíðar grunnatriði til þess að hér hérna, náist bæði upp held ég aukin samstaða inn á svæðinu það hvað skuli gera og eins og segja, þetta er bara, þetta auðveldar á svo margan hátt. Til framtíðar litið, ertu þá að meina að samkeppnishæfni svæðisins, að hún hafi aukist? Ég held að það sé alveg hárrétt, ég held að hún hafi aukist við þetta. Það er verið að færa úr stað hindranir í samskiptum og það gerist alltaf þegar að menn er að stytta fjarlægðir á milli staða. Og þetta er frábært dæmi það og það er bara sama hefur gerst víða land þar sem að við höfum farið í svona framkvæmdir og ég horfi þetta bara bjartsýnum augum á framhaldið með það og við erum strax farin að sjá hverju þetta skilar. Segir sveitarstjórinn í Norðurþingi og hann segir að samfélagsleg áhrif ganganna séu rétt að koma í ljós. Mér finnst fleiri og fleiri ekkert hugsa sig hvort að menn ætli sér að fara inn á Akureyri eða bregða sér að bæ inn í Eyjafjörð, menn bara taka auðveld ákvörðun það og er ekkit endilega að spá í jafn mikið í veðrið og menn gerðu fyrir utan að það bara munar þessar mínútur í bílum og ég finn það líka á fólki innan að eiga fyrir það eru fleiri að koma hingað í heimsótt til okkar fleiri að nýta sér þjónustu sem við höfum í boði og það er akkurat það sem maður sá fyrir sér að gæti gerst og er að gerast. Markaðstofa Norðurlands sér að markaðsetja allt Norðurland á sviði ferðamála. Ferðaþjónustan er sú atvinnugrein landsins sem vaxið hefur hver hraðast á landinu á undanförnum árum. Framkvæmdastjóri markaðstofunar segir að Vaðlaheiðargöng séu mikilvæg varðandi frekari uppbyggingu norðlenskrar ferðaþjónustu. Þau hafa mjög mikið að segja, sérstaklega varðandi vetrarferðaþjónustuna sem er það sem við höfum verið að leggja áherslu á að þurfi að efla hjá okkur. Vegna þess að áður en að göngin komu þá þurftum við að selja svæði sem svona dagsferðasvæði þar sem getur kannski komist yfir vetratímann og það er eitthvað sem að fælir erlenda söluaðala mjög hratt og örugglega í burtu að þeir gætu lendið því að þeir kæmust ekki þá á áfangastað og fyrir ákveðna markhópa, til dæmis Asíubúa, þá þýðir ekkert að segja við á plan B vegna þess að þeir vilja sjá akkurat það sem þeir kiftu sér en þú getur ekkert selt þeim það að gera eitthvað annað ef það skyldi vera ófært í Víkurskarðinu þannig að þetta er alveg ofboðslega mikil áhrif á það hvernig við getum markaðsett svæði og selta svona fyrirfram. Þannig að greiðar samgöngur og öruggar er lykil þátturinn í ferðaþjónustunni? Já, algjörlega og samgöngur, það er eiginlega aldrei nógu oft sagt hversu miklu máli samgöngur skipta okkur og það bæði það að ferðamennir komist á svæði og líka það að ferðaþjónustan geti þróa svæði vegna þess að menn fara jú ekkit að þróa svæði eða selja það ef það er ekki hægt að komast þangað eða ef við höldum við séum þá að fara að selja ferðamenn á óörugg svæði þá er ekkert hægt að vinna neitt með það þannig að við eigum í rauninni ennþá fullt af svona svæðum sem væri hægt að gera miklu meira úr ef að samgöngin væri í lagi en Vaðlaheiðargöngin opnaði þetta risastórt svæði hérna fyrir til dæmis hópa sem er að koma henni inn á Akureyri og vilja komast yfir í Mývatnssveitina þá er þetta bara allt önnur staða heldur en var. Arnheiður segir samvinnu innan landshlutans mikilvæga. Vaðlaheiðargöng gerir slíka samvinnu á margan hátt auðveldari og físilegri. Mývatnssveitin er einnig fjölsóttasti ferðamannastaður landsins. Sveitarstjóri Skútustaðahrepps nefnir sérstaklega tvo þætti þegar hann er spurður samfélagsleg áhrif Vaðlaheiðarganga. Annars vegar er að við Mývetningar sem eru náttúrulega með okkar hamingjuverkefni og erum að vinna því alla daga að ef maður horfir á þetta út frá því og þar erum við ákveðna víddir sem við erum alltaf að skoða og rýna og svo framvegis að þá er þetta sérstaklega mikill öryggisþáttur fyrir Mývetningar sem eru á ferðalagi og þeir segja mér það Mývetningar sem hafa upplifað Vaðlaheiðina þegar við eigum enn þar og byltingi sem varð þegar Víkurskarði var opnað að þetta er svona sambærileg bylting því að eldri Mývetningar sérstaklega þeir hafa svona þeim líður miklu betur við að hafa þessi aðlagöng þannig komin svona örugg samgönguleið hingað inn í Eyjafjörð og þetta þýðir bara aukið lífsgæði fyrir íbúana fyrst og fremst. Við erum náttúrulega að hugsa þetta fyrst og fremst út frá
þeim forsendum. Þetta eru lífsgæði, þetta eru öryggistilfinning fyrir íbúðana. Ég bara finn þetta bara sjálfur á mér. Því að ég mjög mikið á ferðinni í mínu starfi. Ég kem oft á fundi hingað til Akureyrar. Og ég var nú ekki búin að vera lengi í starfi sem sveitarstjóri í Mývatnssveit þegar ég lenti hremmingum í Víkurskarði. Þannig að eftir þá upplifun þá hef maður alltaf með varan ástæð þegar maður að fara og skoða veðurspána og svona og ég fekk svona nokkra ábendingar svona grundvallar þumalputta reglu sem að gilda áður en þeirra stað sem að maður tilinkaði sér fljótlega. En núna þetta eiginlega aldrei spurning. Það þarf eitthvað stórviðu til aftramanna til að fara. Þannig að þetta eru aukin lífsgæði fyrir okkur sem búum þarna og náttúrulega allt þetta fólk hérna í kring. Ég held að, svona, að þeir sem búa annars þar á landinu og þekkja ekki mikið til þessa svæðis og hvað þetta þýðir, að þeir áttar sig ekki á því að þetta er algjör bylting fyrir okkar lífsgæði og hvað gerir það? Jú, það eykur þetta hamingju íbúana í Skútustaðahreppi. Og hinn þátturinn varðar atvinnumálin, meðal annars starra atvinnusvæði, segir Þorsteinn sveitarstjóri í Skútustaðahreppi. Þetta hefur gríðarlega jákvæð áhrif á atvinnulífið því að í Mývatnssveit þá er okkar lang stærsti atvinnuvegur, það er ferðaþjónusta. Og þetta hefur þau áhrif að það er miklu tryggari samgöngur að sjálfsögðu á milli. Meiri segja Akureyringar eru bara duglegir að fara sunnundarsrúntinn í Mývatnssveit og fara í nýju ísbúðuna sem við opnað þar á Skútustöð. Og hérna, en svona fyrir ferðaþjónustu almennt að þá þýðir þetta bara aukið rekstraröryggi, það er öryggari samgangur á milli, við erum að fá farþega af skipunum og hérna, þannig að bara á meða við þetta áfall sem að ferðaþjónustan var núna síðasta vetur þegar að var á fjall. Að þá er þetta þá svona ákveðin varnarsigur að fá þessi göngi gegn. Ég til að mynda fundaði, eða satt fund með ferðustu alveg með Mývatnssveit núna daginn, þannig sem vorum að fara yfir sumarið og bara senast að vetur það sem er framundan og göngin hafa rosalega mikið að segja fyrir þessu atvinnugrein. Það fer ekki það milli mála. Seinasti vetur var bara ágætur, sumarið var alveg að pari við það sem var í fyrra, sem er bara varnarsjóður. Og það meiri óvissa með veturinn, en engu að síður að þá að það fengi þessi göng, að það veiti þessum rekstraðarlegum svona meir ákveðið svigrúm og hérna, það verða meiri lokanir, til dæmis á hótelum, en það er bara vegna þess að það er svona svolítið bara óviss almennt séð með ferðaþjónustuna í vetur. Þannig heilt yfir er þetta algjör bylting líka fyrir ferðaþjónustuna í Mývatnssveit. Höldum þessu næst til Húsavíkur. Ferðaþjónusta hefur vaxið jafnt og þétt þar. Bærinn hefur vakið alþjóðlega athygli fyrir hvalaskoðun á Skjálfanda. Með auknum ferðamannastraumi hefur veitingahúsum fjölgað í bænum. Salka er í hjarta bæjarins í gömlu kaupfélagshúsunum. Eigandinn segir að Húsavík sé mikill ferðamannastaður allan ársins hring. Já, klárlega er það og ekki bara á sumrin. Á veturnar eru náttúrulega Íslendingar mikið farnir að koma hinga og auðvitað aukin ferðamanna, erlendi ferðamaður er líka farin að teygja sig við veturinn og það lengist alltaf tímabilið. Það er að gerast sko, við höfum séð það bara undanfarin ár. Að það er alltaf lengist, þetta er ekki bara frá maí til september. Þetta er alveg farið að tegja sig fram í nóvember og byrjar jafnvel í mars-apríl. Þetta eru sjóböðin á Bakka sem opnuðu á síðasta ári. Framkvæmdastjórinn þar segir að Vaðlaheiðargöng hafi haft mikið að segja. Íbúar Eyjafjarðar hafi verið tíðir gestir strax frá fyrsta degi, svo og ferðamenn sem gista í Eyjafirði. Guðrún Þórhildur segir að góða samgöngu skipti höfuð máli og hún segist finna fyrir auknum viðskiptum í kjölfar opnunar Vaðlaheiðarganga. Við finnum mikið fyrir spennu frá Akureyringum að koma því að það er styttra og auðveldara að koma sérstaklega við veturinn. Það er náttúrulega eins og var hér, það var náttúrulega alltaf ófært Víkurskarðið eða mjög oft og það var bara ekki samgöngu fært hér á milli. Þannig að já, við erum mjög sátt við að þessi göng séu komin og þau hjálpa okkar rekstir alveg klárlega. Hvernig var síðasti vetur til dæmis eftir að göngin voru tekin í notkun? Þau voru bara, veturinn bara kom mjög vel út, mjög vel. Íslendingar komu mjög mikið alveg þó að það var ekki bara Akureyringarnir, þetta var líka bara já, Íslendingar sem voru að nýta sér þjónustuna hér á svæðinu. Og er það þá göngin með annars sem þú skrifar það á? Já, ég held að við getum alveg verið, já, ég held það sé þannig.
gætir aukinna bjartsýni meðal eigenda fyrirtækja í kjölfar opnunargangana? Finnurðu það? Já, ég held það. Við allavega, allir þeir aðlega sem við erum að ræða við eru mjög svona jákvæðir gagnvart þessu. Þetta er kísilvesmiða PCC á Bakka. Starfsmenn er á annað hundrað. Forstjóri vesmiðunar segir að þegar verið sé að byggja upp eins stórt verkefni og vesmiðu PCC þurfi að taka tillit til fjölmargra þátta, sérstaklega innviða. Og hann segir að góðar samgöngur vegi þungt, svo sem vaðlega heðar göng. Við skipta gríðalegu máli. Það sem við sjáum náttúrulega til að byrja með er að við eigum talað mikið undir þjónustu frá Akureyri og við erum verksmiðja sem er starfrækt alla daga ársins, allan sólarhringinn. Þannig að það getur alltaf komið eitthvað upp á og þá náttúrulega bráðnauðsynlegt að það sé ekki einhver fjallvegur sem að stoppar för með hvað sem að það getur verið. Hvað þjónustu stíði var að þetta í rauninni bráðnauðsynlegt til okkur. Rúnar segir að iðnaðamenn og ýmsir sérhæfðir þjónustu aðilar þjónusti PCC reglulega og þá verði samgöngurnar einfaldlega að vera í góðu lagi enda verksmiðjan í gangi allan sólarhringinn alla daga vikunar. Rúnar segir að með tilkomu Vaðlaheiðarganga megi vissulega tala um að atvinnusvæðið á Norðurlandi eystra hafi stækkað. Ég held að þetta sé allavega þróast í þá átt. Þetta er kannski ekki orðið að einu atvinnusvæði enn. En þetta mun klálega fara þangað. Það er ekki bara fyrirtækið sjálft sem hefur mikil not fyrir Vaðlaheiðargöngin. Forstjórinn er búsettur á Akureyri og hann er líklega stórnotandinn í bókaldi Vaðlaheiðarganga. Já, allir sé ekki fara svona 50 ferðir í gönginu mánuði. Þannig að þú ert stórnotandi? Ég held ég flokkið sem stórnotandi, já. Og fagna þá væntanlega göngunum minnstakosti yfir vetratíman? Já, það er ég... Held ég geti fullilt að ég væri ekki að vinna á Húsavík nema þessi göngu er til staðar. Hugum þessu næst að öllu vatninu sem streymir út úr göngunum, bæði heitt og kalt. Allt þetta vatni skapaði fordómalausar aðstæður og tæði framkvæmdirnar verulega. Forstjóri Norðurorku segir að kaldavatnið hafi verið hálfgerður lottóvinningur. Akureyr er að nota svona í kringum 105-120 lítra að jafnaði að sekundu og þetta er 70 þannig að við erum með stóran hluta af vatninu og afskaplega kærkomið, þetta er þriðja vatnstökusvæðið okkar þannig að, og Eyjafjörður er ekkert mjög ríkur á köldu vatni þannig að þarna fáum við viðbætur og öryggið eykst náttúrulega mikið. Helgi segir að rennslið í lögninni verði jafnt allan ársins hring en er þetta góður staður, er næsta spurning. Já, þetta er nefnilega góður staður. Við erum samt að láta kanna upp á heiðinni og bara eins og gengur að við þurfum að vita svona cirka bát hvaðan kemur þetta vatn, þurfum við að girða af einhvers konar brunnsvæði upp á heiðinni, hvað er dreifingin mikil á því sem það fellur niður, þetta er náttúrulega síja niður í gegnum jarðlögin í einhverju 200 metra og þannig að við trúum því að þetta er gott vatn. Helgi segir heita vatnið ekki nógu heitt til húshitunar þó hafi verið gott að finna jarðhitasvæði sem ekki hafi verið vitað áður. Framkvæmdastjóri Vaðlaheiðarganga hefur komið að gerð fjölmargra jarðganga. Hann segir að Vaðlaheiðargöngin verði öruglega ofarlega í huganum. Já, en öll þessi verk sem ég unnið, þau eru all skemmtileg og það er alltaf kemur eitthvað upp á hjá öllum. Þannig að hérna, þetta er klálega, erum við búin að fá svona mestu reynsluna og það er búin að lenda í ýmsu og mjög umtöluð göng, þannig að þetta er alveg klálega maður muna svona jellinni. Já, það hefur gengið ýmislegt á og þá er það kannski svona vatnið svona sem að kemur fyrst upp í hugann. Já, og mikil hiti vantarlega líka í fjallinu sem maður var ekki vitað af áður. En vatn er alltaf í öllum göngum, þannig að það er svona menn vita hvernig maður leysa það, en það sem er mest kom óvart, það var þessi mikli langi kafli af heitu vatni sem að kostaði það að maður þurfti að grauta mjög mikið undan sér. Þótt rétt tæft ár sé liðið frá því Vaðlaheiðargöngin voru tekin í notkun eru samfélagsleg áhrif gangana smám saman að koma í ljós. En það má sjálfsagt búast við því að mestu áhrifana munu gæta varðandi svona þetta öryggi einstaklingsins og þeirra sem að þurfa að komast hérna á milli héraða, svo sem í samtíð læknis aðgerðir eða annað slíkt. Hvað með viðskiptalífið? Já, viðskiptalífið er þannig að það er búið að skipuleggja sér dálítið miðað við það að þetta sé eitt efnahagssvæði. Til dæmis það er hérna eitt mjólkubú, það er
sauðfjárslátrun er á einu stað, nautgripaslátrun á hinum og það er gert ráð fyrir að komast alltaf á milli. Verslun er orðin skipulögð alltaf meira og meira þannig að birðahald er já, fyrst og fremst í Reykjavík, svo er bara jafnóðum fyllt á búðirnar. Þannig að það verður vöruskort býsna fljótt ef að samgöngur breiðast. Nú svo er það hið opinbera, það er sýslumannsembættir eitt fyrir svæðið. Það er svona smá sem hann verið að búa til stærri rekstrar heildir. Samkeppnishæfni svæðisins hafi með öðrum orðum aukist. Já, ég held að bæta samgöngur sé þó til þess að svona leggja smiðshöggið á það að þetta svæði sem menn voru búin að búa til í mismunandi atvinnugreinum og stjórnsýslu og þjónustu að virka.